DMCH along Cryogenic Oxygen Plant Karbi Anglong Autonomous Council CM Arideng Kangpupon. Sang ti beha klembang phua phan than siria long to ve pang thek thek the tum ap te kang bok. Central Sarkar la pen Karbi resim kang tang ke oda song atum ang bong lamdon ka che tok ponji aphan puthot ka chingwai. Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen Assam Assembly Speaker lapen Deputy Speaker arpu ke bakpon. Nilip ahawarta COVID protocol ateng ke kroidun. Kese Inglong Phol lapen hamphang song atum SP aphan chitong damsi patumi dhan siria long alam kia phuthak monsam ka pedo jiaphan chuningri pedo dam. Kasang tirang pipen kiso ka chilang jiaphan kirap ka chuhang. Rong mong we silim ingti arong along bankruptly COVID-19 positive ang thek ke long pon. Dhenta abia hithi along ta COVID protocol arona teng ke kroidun. West Karbi Anglong District Sarkari Gaung Bura Association na hinpen SGB kabilal ingti aphan Bronson Kram sa ketheng palam ahok kalipu lam klar ka chipi. Kasang tirang pipen kiso ka chilang jiaphan kirap ka chuhang. Kardom pini prime time than bang pinili merina han sepi non arjo ikha biar tang ton pen. Kidam tang Niphai inquire ra ke thom surihini ra inquire ra CR ni abarim Assam Chief Minister Sarbanada Sonowal arideng Karbi Anglong along hamphang asong monsam ke doji akemang pen Karbi resim kang tang ke ot asong atum pen Srimanta Sankardev International Auditorium Hall along bangsuri sira thongkep ra sirkep sosie atum resim kang tang ka chehodai pon labangso chehodai det pen aphi central government pen lamdon ke che tokponji aphan ke chingwai mek dolo aphi thu there poni Niphai trok arni Union Home Minister Amit Shah pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen Japonsi PDC ke Chairman Songbijit Ingtika Thar KLNLF Chairman PDL Kongchun Bang Thong Teron UPLA Chairman Wesley Terang lapen KPL Tia Songja atum angbong Karbi Arat atum ajak dingklui pen akemang ke pachun ponji aputhak arsikjit pen chingwai pon labangso puthak puthot Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang ahin pen RDP Ponthusi Aru Niphai Kreser Kep Arni Tong Sekot pen labangso puthak ka chingwai ponji aphan mai phapon labangso mai along Jesemet Central Government pen Peace Accord mate lamdon ke che tok ponji aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat Conference Hall along chingwai pon labangso along MP Horen Singh Be MLA Bidya Singh Ingleng Dorsing Ronghang Rup Singh Teron EM Amar Singh Tisu lapen MAC satum chetongdun lapente PDC ke Chairman Songbijit Ingtika Thar KLNLF Chairman PDL Pachethang Chunbang Rijak Dera UPLA Chairman Wesley Terang lapen KPLT atumta chetongdun Bureau Reports 365 News India Dr. Himanta Biswa Sarma Chief Minister anghoi ingni ponde aphi Assam hawar kachari pon pamiji aphan Cabinet Minister bakpon lo lapen puthot Council ke thom BTC KAC lapen NHDC CM arum aphan Cabinet Power adunta jakong pekpon lo lapen puthot pinya Assam Assembly Session kachari pon ji aphan Biswa Daimari aphan Speaker arpu lapen Dr. Numal Mumin aphan Deputy Speaker arpu pekpon tanglo labangso arpu ke bakpon aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CM Tiliram Ronghang MLA banghini aphanta hirjumi pajirdun lapen CM anta choropon Bureau Report 365 News India COVID ke sukelang ponalong oxygen na kenang sot lapuson si pinya Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kapin khat pon na tengsi pinya Niphai ko yarani Karbi Anglong Autonomous Council CM Tiliram Ronghang arideng SOPD scheme of Harman pen Cryogenic Oxygen Gas Plant mate oxygen kasalam pon amisin lapen asai heming pupon labangso oxygen gas plant along storage cylinder sitami parjapon lo lapen labangso cylinder along litar suring koi oxygen gas pangrumpon unpusi pachini pon Pini labangso kang pupon na sayalong chetongdun MP Horen Singh Be MLA Dorsing Ronghang lapen MLA Bidya Singh Ingleng lapen do ke thekiding atum Diphu Penajit Gogoi 365 News India
Kedam tangaru Niphai krener keparni ajahak web channel along ke paklang pon SGP Kabilal Ingtia Phan Borson Kramsa Sendel pen ke thengpu nijang Karbi Anglong District Sarkari Gongbura Association ahin pen pherang ke mai ke phapon along kaningje ponalam theke SGP Kabilal Ingtia Phan Borson Kramsa Sendel pen ke thengpu ajoine dia chahang nang jila pen jongsi dia chahang he pulo tangte arana tengpen Borson Kramsa Phan ingsai wek popu pherang ke mai ke phapon along kaningje ponalam theke ahok kalila penjong si ahok det pulotangte nijang Karbi Anglong District Sarkari Gongbura Association atum kachini ji pulote adimak long along nang humri igdet non lapen SGP Association atum sitame alam theklar dak pen chini ne pulotangte adai kawe abang puaphan akoi pipe det nang ji jong si SGP Association atum adimak long nang kahumri kewang ahut approve long lok pulote kopia kang saima padonang ji alam kroi dunang pulapen jong si approve long le det pulotangte SGP Kabilal Ingtia hin pen rara thengno dia chuhang vek nang ji lapen ahok pera kang sai chelong nang ji lapen PWD tower pen Borson Kramsa me thanga long le along an rihinga meri ki pon anta ke kham khedun si Borson Kramsa puthak thana along lam hoi pidam det lapen hakko pen kacheleng boma towar mate SGP Kabilal Ingtia long lepen kacheleng boma towar rangkha thip ajoni Borson Kramsa methang akhetia long lele lapen langteng ali anta Kabilal Ingtia tum nang pet lablo lasil hailam the chini ji pulotangte adimak long nang kahumri pensi SGP Association atum pen nang punang ji kali kalang alam thepen ke nili Borson Kramsa Phan nang pakoi tap nang ne pusi ningje pon lapen SGP Association atum lam the chini pame me pin pen pherang ke maya long kaningja puthak puthot lam klar chipi pon nang ji pusi ningje pon प्राप्जिन पेन ला सरकारी गांगबुरा माने ला एसोसिएशन ला पु दोका मोकाम पेन आलांग लितुमता वांग इक्सी दाक आनंग पालेसी निलिफान ओसित न्याय नंग पालोंग नंग इपो माने निलिफान ला नंकी निलिफान जे नंकी कोय जे आलांग लिफान ए सिंडेल के साप नंकी कोय बांके निलिफान ता माने अप्रूव नंग चिपी नंग कोकपो निलि Pirthiang kang pi corona wura kisu kang dang thlobajok sarkar pen bangso kisu pen kachingrai thekjia phan SOP aron pangdak ponlo labangso tengpen asamang kang along doan kroidunlo lapuson thak thaksi dhenta khat bazar mate dhenta bia hithialong se tami SOP aron kroidun si apora tengpen mate porphai kri si pen hithi kulat beng hi huing habdun lapen mask kachikup social distancing aronta hithi kulat kachubiara tatum ke kroipon thekpon long Samilang Sopen Mijoram Hanse 365 News India Aru Niphai Kresir Cap Arni Kangsam Porphai Troxy Apor Malom Sang Tibehak Lembang Phukar Litang Sonjoy Rong Hang Aphan Dhansiri Dauzing Thang Amena Aboha Long Pang Thek Thek Thetum Apran Armute Kang Det Birta ke Long Dona Tengke Arni Kangsam Porphai Trokra Achitim Apor Malom Pang Thek Thek Thetum Langka Churi Dam Pathe Dam Se Ahem Pate Bok Dam Lo Puthoda Warsai Chu NC Pang Thek Thek Thetum Hilepen Apran Armute Kang Det Kalitang Sonjoy Rong Hang Sang Tiebeha Siklem Pon Bob Alang Like Pamote Kang Apiso Aongsar Anipi Achekle Ingjir Lapen Asomar Adun thu raikom sai khia tum birta long don si puthor adim aklong anpali damsi ritarli pon bomlo lapen ki thitang abang arpum postmortem aphan dipu DMCH along pale ponlo Bureau Reports 365 News India Lakhain ko raphoni lip MAC constituency ke parlo koila mati choki hola malom arong tin lapen along tin ta COVID-19 protocol sarkar pen ke pangdak pona teng pen ke kroidun lapen choki hola BPHC angkang along ta bang pre COVID-19 positive ke long ang thek ke long pon non malom pirthe angkang ka chethang club awura ke so COVID-19 asam along ri along ta pinang an labang so ke so pen apran damnang lo lapen te Karbi Anglong arlota arniwang ke so phainang ke bata sonsi thek pon long Lason thak thaksi choki hola BPHC along ta bang pli COVID-19 positive long pon pusi choki hola BPHC Dr. Tenzing ingti pen pherangki atuma phan birta nang pachini dun Lasila bangso ke so pen ke chepajok ji aphan Assam State Disaster Management Authority pen aron pangdak ponlo labangso ke pangdak pon aron ateng pen nilip ahawar arat atum ta kulat chojor cholang hai huita apora teng pen Jingkir pon etsi thek pon long lapente kachileng sitame kang arpona son si thek pon long bontami isi Karbi Anglong rachari atum aphan kachuning ripon nang koke jesemet golaghat district pen Karbi Anglong bogijan ahoy adonri along jongsi arniwang ta
ang tan pen kewang atumaphan COVID-19 test en pon asonte akachire mek atowar joy ji lapen labangso awura kiso pen kachire ang thekmati labangso kiso lapu an ingdang pon pidet tahai pusi chirok tok arada tumpen chuning report Nilipen Moses Teron 365 News India Lakhain koira truck Dwarbaguri MAC constituency ke parlo dehuri singnar arong singnar he masar pi kasang terang pi ata ningkan truck ner ke pandolo alang licheklo ejon so sekeso ke pangji ajok keso kache langji aphan local MAC Richard Tok bilapen Karbi Anglong Autonomous Council kechari ke theke dinga tumaphan ke rapcho hangpon adun thu chethan pon non puan ta sarkar pen akirap mate all age atangka pusitami longdun depin lang puta chethan pon thu lapen jesemet kasang terang pi pen ningke me abang phu abang pi atum pen sitami kirap kilong jia phansi ningche thelo pusi pherangkia thengno chuning ripon Daythor pen amo singti 365 News India Lo nang ta mi keng ni ri ke tai ni de bar pi bar to dam der le itu teknik ni di panang laptop le ram thastar ni laptop putri ni yelo mo penta ni keng ni de ni keng hong ni amati ni paing no lab le धनसरी में जो घटना हुआ है Aruni Phai Kriser Kep Arni Kangsam Porphai Trogra Chitim Malom Dhansari Daujing Phangalong Inut Karbi Po Phan Pang Thek Thek Thea Tum Helepen Kap Tekang Boba Phuthak Pini Ke Senglong Pholapen KSYC Lapen Hamphang Song Kefe Atum SP Akimia Phan Chitong Damsi Dhansari Alam Ke Phuthak Prabjin Pen Kangsai Serakji Lapen Suluk Soda Kapavedet Ja Phuthak Chuning Ripedodam Athe Karbi Pendimasa Kei Song Bong Aprang Ta Keyaron Thur Edlu Lasila Pusona Sai Puthot Kapavede Japan Prabjin Pen Adai Ki Do Bang Photumaphan Ritar Lip Sing Sai Ponang Ji Puta Pangdak Dun Adun Thu Puthot Ke Seng Long Pho Sai Hemalong Pherang Kya Mai Ke Phapona Long SP Akimi Pen Kapachini Du Nateng DNLA Kachirab Dopu Aphuthak Hamphang Song Atum Pen DNLA Aphan Pin Rempon इस घटना में जुड़ा हुआ Dipupen Ajit Gogoi 365 News India আমি জয়লি প্ৰেছ ষ্টেটমেণ্ট দিব লগা এইটো কম যে ধনশিৰিত যোৱাকালি ৰাতি 7 বজাত যি ঘটনা হ'ল এইটো বৰ দুখ লগা আৰু বৰ নিন্দা কৰিবলগীয়া কথা কাৰণ দিনে হওক বা ৰাতি হওক এতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিস্থিতি বা ধনশিৰি এৰিয়াত কোন মানুহ যাব নোৱাৰে নিচিনা হৈ আছে এতিয়া দিনতে গ'লেও তাত ৰাস্তা ৰখি মাৰি দিয়া নিচিনা হৈ আছে আৰু ৰাতি হ'লেও নিজৰ ঘৰত থাকিও ঘৰৰ পৰাও একো চেফটি নথকা নিচিনা হৈ আছে সেইকাৰণে আমি সংগঠনৰ পৰা প্ৰশাসন আৰক্ষীক এইটোৱে এটা অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে দুষ্কৃতকাৰী শীঘ্ৰে ধৰি কিনি আইনৰ মতে যি শাস্তি দিব লাগে তেখেতক দিব লাগে কাৰণ সিহঁতে কাৰ্বি আংলং কেইটামান বছৰৰ পৰা পুৰা শান্তি শৃংখলা বজাই ৰাখি পুৰা ভালত চলি আছে এতিয়া এই দুষ্টকাৰীবিলাক কেইটামান সংগঠনবিলাক এক্সট্ৰিমিষ্ট সংগঠনবিলাক বহুত চিটুৱেশ্যনটো বেয়া কৰি আছে আৰু ইয়াতে কিবা কমনিয়েল লগাব বুদ্ধি এটা লাগি আছে আমাৰ মতে এইকাৰণে আমি প্ৰশাসনক অনুগ্ৰহ কৰিছোঁ যে যাতে দুষ্টকাৰীক ধৰি কঠোৰ পৰা কঠোৰতম শাস্তি দিবলৈ আমি অনুগ্ৰহ কৰি আছোঁ Aru Niphai Ingkoi Adap Porphai Troxia Pormalom Dipu Panbari Ingnam Raiko Masahem Adung Inut Pang Thek Thek Thea Bang Phukelongpon Amuni Daphan Towar Ari Koilai Thekpon Long Sikidam Kiwang Arat Atum Kititang Arpum Tin Koksi Pate Bok Hai Bang Avedet Long Labang So Amunit Corona Ke So Pentilot Lopusi Rat Atum Tin Pon Rinti Puthot Raikom Saiki Atum Aphan Abirta Pachini Ponsi Pang Thek Thek Thea Amunit Hor Kangri Ong Lapen Kang Chirkelang It Ajoksi Amunit Arahi Memede Lopusi Pachini Pon Thu Raikom Saiki Atum Pen Lapen amoni dabang thangkachi puthek thedet ajok raikom saiki atum tin pon komadni sailang no ke klempon bang thek ponsi tongsekot keso kelang ponji aphan Dipu Medical College and Hospital along anpale damlo Dipu pen Ajit Gogoi 365 News India Niphai Kriser Kebarni Lakha Kre Troxy Socheng Dhenta Constituency ang Kangarlo Rongmongwe Hawar Mate Rongmongwe Police Station Kaparlo Siliming Tia Rong Non Kache Thangplup Corona Wara Kiso Bang Kripli An Positive Ang Thek Longpon Labang Song Bong Pen Bang Trokaphan Bokazan Quarantine Center Longpon Dead Lupusi Birta Longdun Bang So Long Local Yem Kachirong Pipia Hin Pen Kerap Setami Home Quarantine Ke Dobo Matumaphan Pajir Tekang
lapen anpar setami medical team lapen rongmongwe police station rongmongwe town committee atum chelangsi bidisori setami pidam আমাৰ মেডিকেল ষ্টাফ আছে মেডিকেল ষ্টাফসকলক আমি এই ধৰণৰ কথা পাতিবলৈ আমি আগবাঢ়িছোঁ ছাৰ আজি সেই চিলিমিংটি গাঁৱৰ নিবাসীসকলে যেনিবা সেই কৰোণা পজিটিভ যিমানটো ওলাইছে এই গতিকে আপোনালোকে চেক আপ কৰি আছে গতিকে এতিয়া কিমান পজিটিভ কিমান সংখ্যাত উলিয়াই আছে আপুনি ক'ব নেকি মই আমি এতিয়ালৈকে টেষ্ট কৰিলোঁ আপোনাৰ 28 নম্বৰ টেষ্ট কৰিছোঁ তাৰ ভিতৰত আপোনাৰ পাঁচটা পজিটিভ হৈছে 5 নম্বৰ 28 জন আপোনালোকে অলৰেডি ট্ৰিটমেণ্ট কৰা হৈছে সেই ট্ৰিটমেণ্ট কৰাৰ ভিতৰত আপোনাৰ পাঁচটা পজিটিভ হৈছে টেষ্ট কৰিছোঁ হয় টেষ্ট কৰোঁতে 5 জনৰ পজিটিভ ওলাইছে 5 জনৰ পজিটিভ ওলাইছে হয় ছাৰ এতিয়া মহামাৰীত হেৰি কৰোণা আক্ৰান্তত যিটো চলি আছে আমাৰ ইয়াত হেৰি লোকেল আপোনাৰ পুলিচ ষ্টেচন আণ্ডাৰত যিটো চিলিমিটি গাঁৱৰ নিবাসীসকলে তেখেতে হেৰি কিমান যে পজিটিভ ওলাইছে আমি গম পোৱা মতে 6-7জনে যে পজিটিভ ওলাই গৈছে সেইটো বিষয়লৈ আপুনি কি ক'ব 4জন ওলাইছে এতিয়া আৰু বোলে 2জন ওলাইছে বোলে সেই বিষয়লৈ আপুনি কি ক'ব এতিয়া আমিতো ডিউটি মাৰি আছোঁ এতিয়া যিমানখিনি পাৰোঁ আমি বুজাওঁ হয় যে এইটো COVID-19 ওলাইছে হয় গতিকে আপোনালোকে ঘৰৰ পৰা নোলাব হয় আমি এইখিনি মানে বুজাই দিওঁ সিহঁতক হয় আৰু এইটোতো মানে চাইনবোৰ্ডটো মানে গেট লগাই দিব লাগিব rongmongwe pendilip tokbi 365 news india ব্যৱস্থা কৰিব লাগিব